ดีค่ะนักลงทุนและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การแถลงผลประกอบการประจำไตรมาส 4 ของบริษัทเบอรี่ยูเกอร์จำกัดมหาชนค่ะโดยในลำดับแรกค่ะจะเป็นการบรรยายผลประกอบการประจำไตรมาส 4 และเข้าสู่ช่วง Q&A ค่ะโดยในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารของเราคุณอัศวินเตชะเจริญวิกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ค่ะและคุณรามีปีไลแน่นผู้อำนวยการฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ค่ะร่วมให้ข้อมูลและตอบคำถามในวันนี้ค่ะลำดับถัดไปก็ขอเชิญคุณรามีอธิบายผลประกอบการประจำไตรมาส 4 ค่ะสวัสดีครับ Okay, I will take you through our fourth quarter results. Then we will discuss about the operational highlights and then we move to Q&A. So if we start with our 4Q highlights, BJC had solid sales performance for the quarter, with all the supply chains contributing positively to our top line growth, with the total consolidated sales reaching 37 billion baht, up 6.3% from last year. Our gross profit margin declined 29 basis points from last year, but this is quite resilient performance given the cost pressures we have seen in the previous quarters during the year. The decline was mainly coming from the consumer supply chain and healthcare and technical supply chain. Our SG&A to sales ratio decreased 130 basis points from last year as our sales were growing, and our absolute SG&A expenses remained quite in line with the previous year. So this drove the ratio to decrease. Our EBIT for the quarter reached 3 billion baht, up 1.2% from last year. This is driven by the packaging supply chain and consumer supply chain due to strong growth during the quarter. With this, our recurring net profit reached 1,383 million, up 2.2%, and this represents the highest net profit during the COVID pandemic. Okay, let's look a little bit more in details. Next one, please. If we start from the consolidated sales for the quarter. As I mentioned, we reached 37 billion baht for the quarter, up 6.3% from last year. All supply chains were growing during the quarter, but particularly packaging supply chain and consumer supply chain posted a high sales growth. Our gross profit margin was quite resilient, down 29 basis points. The bigger pressures on the gross profit margin during the quarter were from consumer supply chain due to the continued cost pressure on certain raw materials and due to the sales mix as we have higher contribution from the distribution business. Also from the healthcare and technical supply chain due to the sales mix impact. But increased from the previous quarter as the normal seasonality, the Q4 is usually the high season of the year with the highest sales and margin. We look SG&A, as I mentioned, year on year, our total SG&A expense was relatively flattish, down 0.2%. But because of the growing sales, the ratio decreased 130 basis points to 19.8 for the quarter. We have benefits. We have done a lot of effort to manage our expenses. We did the restructuring exercise 2020 mid-year, which still benefits us. We did a good job managing our advertising and promotion expenses. Also, our the external service expenses were lower than in previous year. With this, our recurring EBIT reached 3.1 billion baht for the quarter, up 1.2%. The EBIT margin decreased 41 basis points to 8.2%.
mainly because of the decreases at the consumer supply chain and healthcare technical supply chain, as I mentioned, and also from the modern retail supply chain, as our rental income was still down year-on-year, although recovering strongly from the previous quarter. With this, our net profit for the quarter reached 1,383 million, up 2.2% from the previous year, driven by the packaging supply chain and consumer supply chain due to strong sales growth. If you look then briefly on the performance breakdown, this is back to relatively normal after the Q3, which was more impacted by the COVID lockdowns. If you look in Q4, modern retail supply chains sales contribution was 63% versus 65% in previous year Q4. And at the net profit level, this year, modern retail supply chain contributed 54% versus 56% in previous year. Then briefly on the waterfall chart, at the top you can see all our supply chains contributed positively to our retail sales growth during the quarter. At the bottom line, packaging supply chain and consumer supply chain contributed positively, whilst healthcare and technical and modern retail supply chain did decrease somewhat from the previous year. I will talk more details once we go over the supply chain performance. For the full year performance, packaging supply chain, consumer supply chain, and healthcare and technical supply chain all contributed positively for top line during the year. Modern retail supply chain was more impacted by the COVID situation, particularly during the third quarter of the year. At the bottom line, also same packaging supply chain, consumer supply chain, and healthcare and technical supply chain contributed positively to our bottom line. Modern retail supply chain got impacted by the lower sales, lower GP, and particularly the impact to the rental income during the third quarter of the year. Then for the dividend, our board of directors proposed the dividend of 0.66 baht for the full year for our shareholders' approval. And as we already paid the interim dividend of 0.15 baht in September last year, the year-end dividend is going to be 0.51 baht, but subject to shareholder approval. Then looking a little bit more closely on the supply chain and starting from packaging supply chain. Packaging supply chain had a strong quarter during the fourth quarter. Our sales reached almost 6 billion baht for the quarter, up 11.2% from previous year, so very strong recovery. Packaging supply chain was particularly impacted by the COVID restrictions during the third quarter in Thailand and in Vietnam. Once these restrictions were lifted and eased, we started seeing quite strong recovery, particularly in aluminum can packaging. Our gross profit margin continued expanding year on year. For the fourth quarter, up 116 basis points, reaching 21.6%. In here, again, both supply chains contributed positively for the gross profit margin improvement, but particularly driven by the aluminum can packaging, like in the previous quarters during the year, as we continue seeing the increasing economies of scale for our slim cans and a better sales mix, helping with our gross profit margin. In the glass side, we continue seeing higher utilization through our efforts, helping our margin.
For SG&A to sales, relatively steady from previous year, down 4 basis points when compared last year. We look at the operating profit reads 969 million baht, up 25.6% from last year, driven by the strong growth in sales and improving gross profit margin, and with the SG&A expenses remaining stable at the same time, driving the operating profit from both sides, glass and aluminum can. Our recurring net profit reads 586 million baht, up 1.9% from previous year. This is lower than on the operating profit level because the loss from our investment in associate in Malaysia, our glass packaging business, the loss increased from the previous year, mainly from the higher freight costs and foreign exchange impact. Also, the share of minority partners was higher as our aluminum can packaging was growing faster than aluminum can packaging. Than glass packaging. In terms of contribution, aluminum can grew faster during the quarter, so contribution went up to 47% from 44% in previous year. In highlights, as I mentioned, we had very strong quarter, 11.2% growth from both sides, glass and aluminum. We have a good continued gross profit margin expansion, 116 basis points for the fourth quarter, and the recurring net profit increased 1.9%. We then look on the consumer supply chain. We had very strong sales growth during the quarter, 21.8%, reaching over 6 billion baht for the quarter. All of our four businesses under consumer supply chain contributed positively on the growth, but it was particularly driven by the non-food sales, like in previous quarters, as we have the help from the Unicharm distribution business. But we were also seeing strong growth in food, international trading, and in logistics. Gross profit margin decreased 252 basis points to 15.1 for the quarter, for the same reasons as in previous quarters. So we have seen cost pressures from the raw materials, the pulp, palm oil, coconut oil, particularly impacting the non-food gross profit margin. And we have the additional sales from the distributing third-party principal products, which is by nature a lower margin business. So the consolidated impacting the total gross profit margin. At the SG&A, relatively steady SG&A expenses, up 1.4% from last year, but with very strong sales growth, the ratio decreased 252 basis points to 10.7%. At the EBIT level, our EBIT grew 11.7% to 312 million baht, and the EBIT margin decreased 46 basis points down to 5.1%, as we did a good job in controlling on our SG&A expenses relative to sales growth. Our recurring net profit reached 235 million baht, up 6.8% from last year. In terms of the
sales contribution. The non-food portion has been growing because of the additional sales from the third-party principals, reaching 36% for the fourth quarter versus 33% in previous quarter. So in conclusion, very strong quarter, 21.8% sales growth, particularly in non-food, but also solid growth from food, international trading, and logistics. GP margin decrease as expected as in previous quarters due to the cost pressures and the sales mix impact. And solid net profit increase of 6.8% for the quarter. Then moving on to healthcare and technical supply chain. Our sales increased 8.4% from previous year to 2.3 billion baht. And our gross profit decreased 364 basis points to 28.4% from last year. The sales growth, both sides grew. So healthcare grew, technical side also grew, but the growth was coming more from the technical supply chain. So this impacted also on the gross profit margin as the healthcare is traditionally higher GP business. Also within healthcare and technical, we were seeing sales mix impact from the mix of products we were selling, explaining the GP decrease. Our SG&A expenses increased to 514 million baht, up 19.4%. This is coming particularly from the healthcare side, as the Q3 we have very low expenses because we had the COVID lockdown and there was not much promotional activities versus in fourth quarter the situation get open again. With this, with lower GP and higher SG&A, our operating profit reached 178 million baht, down 39.5%, and our net profit 132 million baht, down 27.2%. In contribution, the technical supply chains contribution increased to 46% for fourth quarter, up from 42% in previous year, same period. So in conclusion, solid sales growth 8.4%, particularly driven by technical supply chain side. However, due to the sales mix in businesses and the sales mix from different supply chains, our gross profit margin decreased 364 basis points. With this increasing SG&A expenses and then lower GP margin, our net profit decreased 27.2% for the quarter. Then moving for the modern retail supply chain. Modern retail supply chain returned back to positive top line growth for the fourth quarter, increasing 2.4% from last year, reaching 24 billion baht. This was driven by the new store openings and our same-store sales growth recovering back to flattish level as we were negative 0.1% same-store sales growth for the quarter. We did a good job in managing our promotions, our category development, our inventory management, to be able to offset the pressures we were seeing in Q2 and Q3 in terms of our logistic expenses. And with this effort, our gross profit margin was virtually flat, down 2 basis points, reaching 17.5% for the quarter. At the SG&A expenses, we did very good cost management with our
SG&A expenses decreasing 3.6% for the quarter, and with increasing sales, our SG&A to sales ratio decreased 146 basis points from previous year. At the operating profit level, we reached 1.5 billion baht, down 9.4%. The decrease is coming from lower other income, particularly lower rental income, as we were still impacted when compared with the previous year in fourth quarter. And with this, our bottom line reached 1.1 billion baht, down 11.5% for the quarter. In terms of format contribution, hypermarket remains our largest format, contributing 63% for the quarter, slightly down from 65% in previous year in fourth quarter. Other bigger chains, omnichannel has been increasing this year. For fourth quarter, it was 4%, about 4% of our sales, versus last year, it was between 2% and 3%. So in summary, we returned back to positive sales growth, 2.4%, and our same-store sales recovered back to flattish level year on year. We did a good job managing our various costs at the gross profit margin level, so we were able to maintain our gross profit margin. The net profit decrease mainly driven by lower other income, which I will talk a little bit further, a bit more. So then if we look our longer term trend on the same-store sales, in fourth quarter, we recovered back to the flattish level, negative 0.1% for total same-store sales. During first quarter 2022, we have moved back to positive level. In January-February period, there is always impact on the change of the Chinese New Year. So we should really look the first 2 months together. Quarter to date, we are positive 3 to 4%, between 3 and 4% for same-store sales. Then, as I mentioned, for the rental income, at the bottom you can see here Big C's level rental income. For the fourth quarter, it decreased 10.8% from last year, but increased strongly from the previous quarter when we were impacted by the COVID lockdown. The year-on-year decrease comes from the slightly higher discount rate we were providing to our tenants, about 6.8% this year versus about 5% in previous year, and the lower occupancy rate. In fourth quarter this year, we were 87.3% versus about 91% in previous year. But it was increasing steadily from the fourth quarter. And we expect our occupancy rate to gradually continue improving with the economic recovery. And the discount rate should also continue decreasing as we really monitor the situation location by location and month by month. Then I would like to hand over for Kun Gift for the operational update. ค่ะก็สำหรับการอัปเดตการดำเนินงานของแต่ละธุรกิจในไตรมาส 4 นี้นะคะก็ในหลายกลุ่มธุรกิจก็ได้มีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาค่ะสำหรับกลุ่ม Packaging Supply Chain เนี่ยก็ได้มีการพัฒนาเครื่องจักรอัตโนมัติค่ะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตให้ดียิ่งขึ้นสำหรับกลุ่ม Consumer Supply Chain ค่ะแล้วก็ได้มีการออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมาอย่างเช่นกาโตะยูนิคอร์นค่ะแล้วก็สำหรับตัวคุคุรุเนี่ยก็ได้มีการออกรสชาติใหม่3รสชาติด้วยกันได้แก่สตรอเบอรี่ลิ้นจี่แล้วก็รสออริจินัลค่ะในส่วนของสบู่นกแก้วแล้วก็ขนมโดโซะแล้วก็กระดาษซิลอะค่ะยังคงครองอันดับ1ในส่วนแบ่งการตลาดของแต่ละผลิตภัณฑ์อยู่ค่ะสำหรับกลุ่มเวชภัณฑ์นะคะก็ในไตรมาส 4 นี้เราได้มีการส่งมอบยารักษาไตเรื้อรังจำนวน 860,000 ขวดรวมถึงการบริจาค
วัคซีนไข้หวัดใหญ่จำนวน 250,000 เข็มให้กับองค์การเภสัชกรรมค่ะรวมถึงการเปิดตัวไบโอซูรินค่ะซึ่งเป็นอินซูลินในการรักษาโรคเบาหวานค่ะค่ะสำหรับกลุ่มค้าปลีกสมัยใหม่นะคะก็ในระหว่างปีนี้ค่ะเราได้มีการขยายสาขา Big C Hypermarket จำนวน2สาขาค่ะ Big C Mini จำนวน155สาขาซึ่งในจำนวน Big C 155สาขาเนี่ยก็รวมBig C Mini จำนวน1สาขาในประเทศกัมพูชารวมถึงการเปิดร้านขายยาเพียวเพิ่มขึ้นอีก2สาขาค่ะซึ่งส่งผลให้สิ้นปี64เนี่ยเรามีสาขา Big C ทุกฟอร์แมตรวมกันมากกว่า 1,700 สาขาค่ะโดยตามแผนการเปิดสาขาในปี65นี้นะคะบริษัทได้ตั้งเป้าการเปิดไฮเปอร์มาร์เก็ตจำนวน 2-3 สาขาซึ่ง 1-2 สาขาเนี่ยเราตั้งเป้าเปิดในประเทศไทยอีก1สาขาเราตั้งเป้าเปิดในประเทศลาวและอีก1สาขาเราตั้งเป้าเปิดในประเทศกัมพูชาค่ะนอกจากนี้เรายังได้ตั้งเป้าการเปิดฟู้ดเพจเพิ่มอีกจำนวน5สาขารวมถึง Big C Mini จำนวน 150-300 สาขาในประเทศไทยและอีก50สาขาในประเทศกัมพูชาค่ะสำหรับในไตรมาส4นี้ค่ะเรามี Big Card Big Card Member เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17.4 ล้าน Member ค่ะค่ะนอกจากนี้ค่ะบริษัทยังเดินหน้าพัฒนาร้านค้าส่งรูปแบบใหม่ Food Service ค่ะที่เน้นขยายฐานกลุ่มลูกค้าประเภทโฮเรค่านะคะโดยมีจำนวนรายการสินค้าเนี่ยให้เลือกมากกว่า 6,000 รายการซึ่งเป็นกลุ่มสินค้าประเภท Fresh Food แล้วก็ Dry Food ค่ะโดยในปัจจุบันนะคะ Food Service ของเราเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ประมาณ2สาขาในกรุงเทพค่ะซึ่งร้านค้าดังกล่าวเนี่ยเป็นการดัดแปลงมาจาก Big C Market นะคะสำหรับ Outlook Food Service อะค่ะบริษัทเนี่ยยังคงพัฒนาตัวโมเดลอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับเป้าหมายในการขยายสาขาเนี่ยเดี๋ยวจะขออัปเดตในภายหลังนะคะค่ะรวมถึงการเปิดสาขาของร้านขายยาสิริฟาร์มาสาขาแรกที่ตลาดพานนกค่ะโดยรูปแบบเนี่ยเป็นรูปแบบร้านขายยาแบบปลีกส่งค่ะซึ่งเน้นการจำหน่ายสินค้ายาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ในราคาส่งให้กับผู้บริโภคตั้งแต่ชิ้นแรกเพื่อตอบสนองต่อความต้องการในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่เพิ่มมากขึ้นค่ะทั้งนี้ค่ะบริษัทมีแผนขยายสาขาต่อเนื่องในอนาคตโดยบริษัทตั้งเป้าเปิด2สาขาเพิ่มเติมในกรุงเทพภายในปี65ค่ะสำหรับร้านค้าโดนใจค่ะเป็นโมเดลความร่วมมือรูปแบบใหม่ของบริษัทค่ะซึ่งเปิดโอกาสให้เจ้าของร้านค้าแบบดั้งเดิมค่ะได้มีการปรับปรุงพัฒนาร้านค้าของตนเองให้มีความทันสมัยมากขึ้นผ่านความร่วมมือกับ BJC ในขณะที่ยังคงความเป็นเจ้าของร้านของตนได้อย่างเต็มที่ค่ะโดยเจ้าของร้านที่เข้าร่วมโครงการของเราเนี่ยก็จะซื้อสินค้าส่วนใหญ่มาจาก Big C ในขณะเดียวกันเนี่ยยังคงได้รับประโยชน์จากทีมงานผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มากประสบการณ์จากทีมงาน Big C ของเราค่ะในการช่วยปรับปรุงร้านช่วยจัดเลเยอร์ของร้านให้สวยงามมากขึ้นค่ะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรามีจำนวนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการโดนใจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ326แห่งค่ะสำหรับ Outlook ในอนาคตนะคะเราก็ยังคงพัฒนาโมเดลโดนใจอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็มองเห็นโอกาสในการที่จะขยายพันธมิตรในอนาคตเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเนื่องจากในประเทศไทยเนี่ยเรามีร้านค้าแบบดั้งเดิมเนี่ยหลายแสนร้านค้าในประเทศไทยค่ะค่ะนอกจากนี้ค่ะเราได้มีการ rebranding CRM แพลตฟอร์มของ Big C ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะด้วยการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ Big Card เนี่ยให้มีความทันสมัยมากขึ้นพร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อจาก Big Card เป็น Big Point ค่ะและเพิ่มสิทธิประโยชน์และมูลค่าเนี่ยให้กับลูกค้าผ่านแคมเปญ Point Extra Burn and Earn คือ1คะแนนเนี่ยเราสามารถแลกรับส่วนลดได้1บาทซึ่งจากเดิมเนี่ยเราจะใช้8คะแนนถึงจะได้รับส่วนลด1บาทค่ะซึ่งหลังจากที่เราเปิดตัวแคมเปญดังกล่าวไปเนี่ยก็พบว่าผู้ที่ถือบัตร Big Point อะค่ะมีการกลับมาใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นในเดือนถัดมาหลังจากที่เราเปิดตัวค่ะค่ะสำหรับในไตรมาส4นี้ค่ะบริษัทได้คว้ารางวัลแห่งความสำเร็จด้านนักลงทุนสัมพันธ์ด้วยกัน2รางวัลก็คือ Best in Sector Consumer Staples แล้วก็ Best Investor Relation Officer ในระดับ Mid Cap ค่ะรวมถึงรางวัลความยั่งยืน Thailand Sustainability Investment ปี64จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและรางวัล Sustainability Silver Plus ปี2022จาก S&P Global
นอกจากนี้ยังได้รับคัดเลือกให้เป็นสมาชิกดัชนีความยั่งยืนดาวโจนส์ประจำปี 64 ค่ะซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการดำเนินงานของบริษัทที่ครอบคลุมทั้งมิติเศรษฐกิจสังคมธรรมาภิบาลและสิ่งแวดล้อมค่ะนอกจากนี้ค่ะบริษัทยังให้ความสำคัญในการคืนประโยชน์แก่สังคมทางด้านการศึกษาสังคมวัฒนธรรมและสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเครื่องเอ็กซเรย์กะโหลกศีรษะ 3D ให้แก่คณะทันตแพทย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อการศึกษารวมถึงการส่งเสริมการฝึกอบรมวิชาชีพสำหรับนักศึกษาการส่งมอบผ้ากฐินพระราชทานแก่วัดหลวง 5 แห่งทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยการจัดตั้งศูนย์วัคซีน 19 แห่งในห้างบิ๊กซีและการจัดตั้งศูนย์การบริจาคโลหิตรวมถึงการจัดทำโครงการแยกแลกทิชชู่เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะค่ะลำดับต่อไปก็จะขอเข้าสู่ช่วง Q&A นะคะหากท่านได้มีคำถามก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยค่ะAny questions? I will answer that. I think for 2022. โอเคค่ะก็มีคำถามเข้ามานะคะว่าภาพรวมเป้าหมายการเติบโตของรายได้ในปี 65 เนี่ยเป็นอย่างไรค่ะก็สำหรับปี 65 นี้ค่ะเราคาดรายได้ปี 65 ค่ะจะมีเซลล์โกรท double digit ค่ะในช่วงของ low mid teen นะคะแต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของโควิด 19 ด้วยค่ะค่ะมีคำถามว่าการเปิดร้านยาสิริฟาร์มามีความแตกต่างจากร้านเพียวที่มีอยู่เดิมอย่างไรซึ่งอย่างที่ได้กล่าวไปในช่วงเมื่อกี้นะคะว่าทางเราเนี่ยได้มีการเปิดสาขาร้านสิริฟาร์มาเนี่ยซึ่งสิริฟาร์มาเนี่ยเราจะเป็นร้านขายยาประเภทปลีกส่งค่ะที่เน้นการจำหน่ายตัวที่เน้นการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ยาเวชภัณฑ์รวมถึงอุปกรณ์การแพทย์โดยเน้นราคาส่งเนี่ยตั้งแต่ชิ้นแรกให้กับผู้บริโภคค่ะเพื่อตอบสนองต่อความต้องการในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันค่ะ They ask about feedback from Donjai. Donjai. Yeah. Okay, sure. Feedback. So for Donjai, it's still relatively new format, but I think we can already say that it's quite successful. As you can see, we opened the first store in around mid last year. I mean the first partnership model, and now we have already close to 400 stores at the moment. We continuously keep adding, and we think this is a very good way for the mom and pop stores to have opportunity to update their stores, update their space range development up to the modern standards, improve the look, improve the range, benefit from our long experience from this, while still maintaining the ownership of their stores. ค่ะก็สำหรับอย่างที่คุณรามี่ได้กล่าวไปนะคะสำหรับร้านโดนใจเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้างก็สำหรับร้านโดนใจค่ะเรามีการเปิดสโตร์แรกเนี่ยตั้งแต่กลางปีที่แล้วค่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีร้านโดนใจเนี่ยเกือบประมาณ400สาขาแล้วที่เข้าร่วมโครงการซึ่งก็เป็นฟีดแบ็กที่ดีสำหรับเรานะคะแล้วก็โดนใจเนี่ยก็ดีต่อเจ้าของร้านแบบดั้งเดิมที่จะสามารถพัฒนาร้านค้าให้มีความทันสมัยเพิ่มมากขึ้นรวมถึงได้ประโยชน์จากทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญและมากประสบการณ์จากทีมงาน Big C ที่จะสามารถเข้าไปช่วยเจ้าของร้านMom and Pop นะคะในการจัดวาง layout หรือปรับปรุงร้านให้ดูดีมากขึ้นค่ะสำหรับคำถามงบลงทุนรวมปีนี้ใช้เท่าไหร่กับอะไรอย่างไรบ้าง
ก็สำหรับ CapEx ในปี 2022 นี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ 14,000 ถึง 15,000 ล้านบาทค่ะซึ่งเราจะใช้ไปกับ portion ของ Big C เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70% ในการขยายสาขาแล้วก็ renovation ร้านค้านะคะส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจอื่นๆค่ะTranslate for me. What was the CSC I saw? Big C have any action plan for cost pressure or increasing cost pressure and CSC will do an increased pricing. They see a Big C expansion to international. What about that? And how about BJC to go in Thailand? Okay, I can take this question. There are a few parts. First, there is a question about our action plan for the cost pressures at the Big C and at the consumer supply chain. We start from Big C. What you saw during 2021, especially in Q2, Q3, due to the higher fuel price, we saw pressures from our logistic costs. However, already in fourth quarter, we were able to manage this very well through various initiatives to increase the efficiency of our logistic network. So first step, what we did, we reviewed high frequency stores that have a high frequency of deliveries during the week to really check if they need that many deliveries or if they can manage with pure deliveries. We have tried to combine the deliveries and trying to use more larger trucks instead of the smaller trucks. In our fresh food distribution center and in our mini Big C distribution center, we have worked to increase the utilization of the space inside our baskets. For example, in mini Big C DC, the system will automatically weigh the baskets, and if the weight is not reach the set threshold, the baskets get rejected and the staff have to add more items to basket to make sure that we are utilizing the capacity to fullest extent. Continuing for this year, we are now bringing Big C's logistic management back from the BJL to Big C, which will make it easier for our logistic and merchandising team to cooperate and react quickly if there is need. For example, if the volumes are going down, they are also having some shared KPIs to make sure that they are working towards the same goal to looking the total expenses. In terms of consumer supply chain, yes, particularly the pulp, palm oil, coconut oil, we have seen increases last year. We have been working to look our product formulation, our packaging sizes, and during the year, if we need to, we have to also review the pricing. But at the moment, I don't have more in that to disclose because it obviously will depend on the cost pressures and the market situation. I believe there was also a question about Big C expansion outside Thailand. We are starting to add stores to our network outside Thailand.
particularly to Cambodia. Last year we opened our first mini Big C. This year we are looking to add 50 more stores, and we are also looking to start construction of our the second hypermarket in Cambodia. Whilst in Laos, we will start construction of our first hypermarket in Laos this year. Okay, you can. ค่ะสำหรับคำถามถัดไปนะคะก็ถามถึงสถานการณ์รัสเซียกับยูเครนส่งผลกระทบกับบริษัทบ้างไหมในแง่ต้นทุนวัตถุดิบและผลิตสินค้าแล้วก็ต้นทุนพลังงานค่ะได้ขอบคุณทางน้องกิฟต์นะครับก็เดี๋ยวพี่ตามี่I can take it from thereดีคำถามก็คือเป็นคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของทางสงครามครั้งนี้นะครับในส่วนของบริษัทเองเนี่ยตัวแรกคงเป็นเรื่องราคาพลังงานซึ่งวันนี้ก็ขึ้นไปเยอะ120กว่าในส่วนน้ำมัน120กว่าเหรียญต่อบาร์เรลนะครับ110กว่า120กว่าซึ่งก็จะมีผลกระทบแน่นอนในเรื่องของต้นทุนพลังงานนะครับคำถามคือตอนนี้มันก็มีหลายสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นต่างชาติจะไม่นำเข้าในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงจากทางรัสเซียหรือเปล่านะครับถ้ามีก็อาจจะต้องมีในเรื่อง supply shock ราคามันถึงขึ้นไปก่อนหน้านะครับมีหลายนักวิเคราะห์นะครับหลายอันก็คือว่าจะขึ้นถึง140เหรียญต่อบาร์เรลไหมนะครับวันนี้ใน OPEC ที่ฟังอยู่ก็ยังเงียบอยู่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเข้าใจว่าอเมริกายังไม่ได้คุยกับซาอุว่าตกลงจะดำเนินการอย่างไรนะครับในฝั่งของ BJC Big C เนี่ยส่วนที่เป็นหลักๆเนี่ยก็จะมีส่วนแรกคือส่วนที่เป็นการใช้นะครับพลังงานในการผลิตนะครับซึ่งใช้พลังงานเยอะๆเนี่ยก็จะมีในเรื่องอุตสาหกรรมแก้วตอนนี้เนื่องจากอุตสาหกรรมแก้วเนี่ยครึ่งหนึ่งของสัญญาของการขายแก้วของเราเนี่ยเราสามารถ pass through ก็คือว่าส่งต่อต้นทุนพลังงานที่เพิ่มให้นะครับไปเป็นในเรื่องของราคาขวดแก้วที่เพิ่มขึ้นมาได้ตัวนี้ก็คอยช่วยในส่วนหนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยก็หวังว่าถ้าเกิดสถานการณ์ในเรื่องของสงครามรัสเซียมันจบเร็วกว่าที่คาดหมายคือไม่ยืดเยื้อนะครับทุกคนก็จะมีสถานการณ์อย่างเช่นว่าจบได้มีการเจรจานะครับเพราะว่ารัสเซียเองก็มีประเด็นทางเขาเรียกว่าเศรษฐศาสตร์และการเมืองนะครับว่าการรบครั้งนี้รัสเซียมีข้อเสียคือไม่สามารถปิดเกมได้เป็นสงครามยืดเยื้อหรือขายหน้าหรือว่าถูกคนข้างในเนี่ยทำร้ายประเทศปิดทำร้ายจัดการผู้นำไปเองเนี่ยถ้าเกิดสถานการณ์ไม่ยืดเยื้อขึ้นมาเนี่ยผลกระทบกับเราก็จะเป็นอันสั้นนะครับแต่ในส่วนของการใช้พลังงานในส่วนของทางไทยกลาสเองนั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการที่ว่าอย่างไรก็ตามเราใช้ในส่วนของแก๊สธรรมชาติซึ่งราคาแก๊สธรรมชาติเนี่ยจะตามหลังนะครับในส่วนของราคาน้ำมันเตานะครับนั่นหมายถึงว่าราคาน้ำมันเตาเนี่ยถ้าปรับขึ้นตามราคาตลาดโลกแล้วนี่ต้องใช้เวลา3 เดือนเนี่ยราคาที่เราซื้อแก๊สเนี่ยถึงจะมีการปรับขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในไตรมาส 1เนี่ยในส่วนต้นทุนพลังงานอาจจะไม่กระทบโดยตรงกับในส่วนของธุรกิจการผลิตของ BJC นะครับคราวนี้ในส่วนของทางอุตสาหกรรมทิชชู่เองต่างก็ใช้พลังงานแต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของใช้ไฟนะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นประเด็นต่อมาคือในเรื่องของค่าขนส่งในส่วนของ Big C เนี่ยนะครับก็เป็นค่าขนส่งที่ต้องจ้างนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปบริหารเอานะครับว่าสามารถที่จะดำเนินการได้อย่างไรนะครับก็ถือว่าเป็นตัวแปรหนึ่งนะครับซึ่งในแผนระยะยาวซึ่งเราจะคงจะแถลงกันวันที่15หน้าเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นการคุยถึงว่าเราจะมีการคอนเวิร์ตในส่วนของฟลีตรถเราหลายพันคันเนี่ยนะครับไปเป็นรถไฟฟ้าได้อย่างไรนะครับการคอนเวิร์ตในเรื่องของ Big C ที่จอดรถต่างๆเนี่ยให้เป็นสถานีชาร์จในส่วนของไฟฟ้าได้อย่างไรนะครับเพราะตรงนี้ยิ่งต้นทุนพลังงานเพิ่มขึ้นมามากเนี่ยโอกาสในการที่คนที่สวิตช์ไปในส่วนของรถไฟฟ้าก็มีค่อนข้างเยอะนะครับคราวนี้3ที่คงกระทบคงเป็นในเรื่องของต้นทุนแฝงเพราะว่าพลังงานทั้งหมดเนี่ยมันเป็นต้นทุนของอุตสาหกรรมอื่นไม่ว่าอุตสาหกรรมในเรื่องสินค้าวัตถุดิบอื่นๆนะครับเมื่อต้นทุนพลังงานเพิ่มขึ้นมาเนี่ยวัตถุดิบอื่นที่เราใช้ในการผลิตก็คงจะต้องมีนะครับก็เรียนว่าส่วนใหญ่แล้วน่าจะมีผลกระทบอย่างที่ชัดเจนในไตรมาส 2หรือปลายเดือนมีนาเนี่ยนะครับที่จะมีผลกระทบขึ้นมาอย่างไรก็ตามเนี่ยเราเองก็คอยเฝ้าจับตาดูนะครับพอเมื่อมีผลกระทบเนี่ยมีความอ่อนตัวของค่าเงินบาทหรือแข็งตัวค่าเงินบาทก็จะมีผลในเรื่องวัตถุดิบที่มีการนำเข้ามานะครับแต่ไตรมาส 2น่าจะเป็นไตรมาสที่ชัดขึ้นบริษัทก็ต้องพยายามในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนอื่นๆขึ้นมานะครับเพื่อที่ให้เศรษฐกิจเป็นไปได้แล้วก็สถานการณ์รบครั้งนี้เนี่ยเป็นสุดท้ายที่สำคัญคือกระทบกับเรื่องความเชื่อมั่นและกระทบกับเรื่องของกำลังซื้อนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าในเดือนมีนาคมกำลังซื้อเริ่มมีการชะลอตัวลงมกราเราเปิดมาดีนะครับกุมภาเริ่มเห็นมีการอ่อนตัวนะครับแล้วยิ่งมีสงครามขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนความเชื่อมั่นดัชนีผู้บริโภคเนี่ยก็ค่อนข้างมีผลกระทบผมเองก็เฝ้าในเรื่องของอเมริกาเองก็จะเห็นว่าในเรื่องเศรษฐกิจของอเมริกาเองก็เริ่มมีผลกระทบอย่างมากแล้วนะครับในเรื่องของ
เงินที่เขาฝากไว้เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆความสามารถในกำลังซื้อเนี่ยจะเริ่มมีผลกระทบแล้วก็จะดูว่าในภาพรวมของไทยเนี่ยก็คงธุรกิจใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กก็คงต้องมีการปรับตัวกันนะครับเพราะว่าจากโควิดก็มีสงครามขึ้นมาต่อต้องเรียกว่า 2-3 ปีนี้ก็เป็นปีที่มีผลกระทบกับผู้บริโภคนะครับแล้วก็การทำธุรกิจอย่างแท้จริงนะครับพี่รามี่กับทางคลิปมีอะไรเสริมบอกได้เลยนะครับโอเคค่ะ Time out. โอเคตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนักลงทุนพี่ๆสื่อมวลชนรวมถึงท่านผู้บริหารของเราคุณอัศวินแล้วก็คุณลามี่ในการเข้าร่วมฟังบรรยายผลประกอบการประจำไตรมาส 4ของบริษัทค่ะหากท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ของบริษัทได้ทุกเมื่อค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะครับที่ให้เวลาแล้วก็น้องกิ๊บคงพูดถึงนะเรื่องที่เราจะคงสื่อสารไปกับทางตลาดในเรื่องแผน5 ปีข้างหน้านะครับได้ครับดีละได้ครับก็เดี๋ยวยังไงคงเราเองก็จะเชิญทางผู้นำนะครับของพวกเราเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับกับทางนักลงทุนทางสื่อต่างๆเกี่ยวกับเรื่องแผน5 ปีของเรานะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เวลามาในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าจะรักษาสุขภาพนะครับเพราะช่วงนี้เองสถานการณ์ต่างๆก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยยังไงช่วยดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้เวลาให้ความสนใจ BJC นะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ